Sugnugi tongan ba mafam singda Kuki militant singna bom amadi nongmai kapsilaktuna landarakpa leptari ngasi su nakalani gi marakta akan mamuongda khut thongnakre haukiba thasi gi taramari dagi hauduna Sugnugi tongan ba mafam singda Kuki khulai paiba singna bom yauna akan mamuongda thadarakpa horakpadagi mafam aduda nakalani gi marakta akan mamuongda khut thongnaduna lakhibane Kuki militant singna landarakpa leptabana khul ngakpa singna su masa ngak thoknabagi damak khut handuna nakal ani gi marakta Namit mangani chupna khut thokna duna lakhibane haukiba ahingda su Kuki militant singna sakti leiba bom kaya Sugnugi mafam singda kapsilakpadagi yum kaya amang ata thoke ahingi matung khut thokna ba khara lepluraba matung nongalamdai pung 3 rom tarakpadagi amuk hanna ayuk pung 9 fawba akan mamaongda khut thoknake